Y incluso yo misma en la cocina siempre hago con mi musiquita y cantando y todo. Y cuando apareció la aplicación Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Waliki, qalltañäni. Aski urukipanay yatichiri. Estamos en examen oral. Nuevamente van a levantar las manitos y en ese orden vamos a dar inicio, ¿ya? Están entrando algunos todavía. Denme un segundito. Ya, qalltañäni. Humberto, ¿akanktati? Humberto. ¿Ist'apxistati? ¿Me escuchan? Jisa, yatichiri. Humberto, Humberto. Ya, ya, ahí, ahí. Yatichiri. Sí, Humberto. Acá estoy, yatichiri, de mi Zoom no entra bien el audio, estoy en el audio de mi pareja. Ok, muy bien. Jumax qalltañäni. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. ¿Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Humberto Mamani Floresawa. ¿Kawkitätas, Humberto? Nayax El Alto Pata, El Alto Pata markan. ¿Kuna luriritasa? Nayax arjatiritwa. ¿Kawkhans irnaqta? Nayan Chuquiago markan irnaqta, yatichiri. Ah, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Felixowa. ¿Mamamansti? Mamaxan sutipax Santusawa. Ah, ya. ¿Jumax qawqha jilanïtasa? Naya mä jilatanïtwa, yatichiri. ¿Sutipax kunasa? Sutipax Gonzalowa. ¿Qawqha maranisa? Jupax 20 maraniwa. Ah, waliki. ¿Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux phaxsi uruwa, yatichiri. Ah, waliki. Jikisiñkam, jilata Humberto. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, muy bien. Richard Cruz, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Qalltañäni, aski urukipan jilata. Aski urukipanaya, yatichiri. ¿Kawkïris phuqhat sutimaxa? Richard Cruz Llusco satatwa. ¿Kawkitätasa? Cochabambatätwa. ¿Kuna luriritasa? Yatichiritwa. ¿Kawkïr yatiqañ utanch yatichta? Siento, mi amor, fuerte. Aka San Simón jach'a yatiqañ utana. Inglés yatichta. ¿Kuna carrerans yatichta? Inglés yatichta. Lingüística, uka carrerana. Ah, walikis, jilata. ¿Qawqha jilanïtasa? Mä jilïr jilata utjitu. Ah, ¿jupax kuna luririsa? Ah, jupax q'iwiriwa. Ah, ¿qawqha maranisa? Jupax pä kimsa, phisqaniwa. Ah, ¿jichhürux kuna urusa? Ah, jichhüru phaxsi uruwa. Ah, ¿kuna phaxsinktansa? Ah, chhaxa, kunasa, marat'akawa. Ah, waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Waliki, Richard, muy bien. Nilda, ¿kanktati? Nilda. Nilda Mollo. Jisa, akantu yatichiri. Walik, paltañäni, aski urukipan kullaka. Aski urukipanaya jilata. ¿Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixaxa Nildawa. ¿Apellidomasti? Este, Mollo Valdés. ¿Pä sutinitati? Say, pä sutinitwa. ¿Kawkiris maya sutimaxa? Nilda Raquel. Ah, ya. ¿Kawkitätas, Nilda? Naya Oruro markatat. Ah, ¿kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. ¿Kawkins yatichta? Oruro markan yatichta. ¿Kuns yatichta? Nayax educación física yatichi wawanakaru. Ah, walikisa. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipaxa Leonardowa. ¿Mamamansti? Mamaxansti Gildawa. Ah, ¿qawqha jilanïtasa? Kimsa jilanïtwa, yatichiri. Ah, ¿jumax uywanïtati? Mä uywanïtwa. ¿Kuna uywanïtasa? Mä anullanïtwa. ¿Kuna sutipaxa? Sutipasti Tubi satarakiwa. ¿Samipasti? Samipasti Janq'uwa, yatichiri. Ah, waliki. ¿Anchhitax kuna pachasa, kullaka? Anchhitaxa phaxsi uruwa. Hora, time, time. ¿Kuna pachasa? ¿Qué hora es ahorita? Suxta, ¿cómo se llama? Suxta, tunka, ¿cómo sería esto? Sí, 8. 18. Ah, sí, 18. Jikisiñkam kullaka Nilda. Jikisiñkama yatichiri. Walikiw, Betsabe, ¿akanktati? Betsabe. Chaqata, a ver. Yatichiri. Ah, ya. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixa Betsabe Tambo Wayta. ¿Kawkitätasa? Nayaxa Alto Patan jakasiritwa. ¿Kuna luriritasa? Yatiqiritwa. ¿Kuns yatiqaskta? Ingeniería en sistemas. ¿Kawkins yatiqaskta? Este, jach'a utana Universidad Pública del Alto, ukan. Ah, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Pedrowa. ¿Mamamansti? Ana Claudina. ¿Qawqha jilanïtasa? Janiw jilanikti. Kullakaniki. Ah. Pä kullakaniti. Ah. Ajá. ¿Uywanïtati? Mä anitu utjitu. ¿Anumax kuna saminisa? Ch'iramp janq'umpiwa. ¿Kuna sutinisa? Ah, suti. No, está bien. Este, Cooker. Ah, waliki. ¿Jichhüru kuna urusa, kullaka? Ah, jichhüru phaxsi uruwa. Ah, waliki. Jikisiñkam kullaka Betsabe. Jikisiñkam yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien. Gabriel, ¿akanktati? Akankiti, aquí estoy, yatichiri. Waliki, aski urukipan jilata. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhat sutixax Gabriel Alanoca Quispe satawa. ¿Kawkitätasa? La Paz marka, El Alto. Kuna luriritasa? Yatiqiritwa, yatichiri. Kuns yatiqaskta? Ingeniería civil yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Jach'a Uta UNSA. Ah, waliki. Juman tataman sutipax kunasa? Mario satawa. Mamamansti? Remedios satawa. Tatamax kuna luririsa? Pitiriwa. Mamamasti? Ukamara, pitiriwa. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanitasa? Kimsa jilanitwa. Uywanitati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanitasa? Mä kimsa pisitus, mä anitumpi. Ah, waliki. Jikisiñkam jilata Gabriel. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, walikiw. Jenny Julieta, akanktati? Jisa, yatichiri. Waliki, qalltañäni. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax sutixax phuqhax Jenny Julieta Pérez Saycowa. Kawkitätasa? Nayax El Alto markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax arxatiritwa. Kawkins irnaqta? Nayax Chukiyawu marka irnaqta. Waliki. Tataman sutipax kunasa? Eliezawa. Mamamansti? Remediosawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax qhiwiriwa. Mamamasti? Mamaxan aljiriwa. Qawqha jilanitasa? Qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Sutipax kunasa? Hernán awa. Uywanitati? Jisa, mä anunitwa. Kuna saminis anumaxa? Chumpiwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, waliki, jikisiñkam kullaka Jenny. Jikisiñkam yatichiri, phawi suma. Walikiw, sigamos, sigamos. Ya. Limbert, akanktati? Jisa, yatichiri. Qalltañan. Aski urukipan jilata. Naya sutixax. Kawkiris sutimax? Naya sutixax Limbert Zeberto Mujica Martínez. Kawkitätasa? Alto Pata markatawa. Kuna luriritasa? Funcionario públicowa. Kawkhans irnaqta? Alto Pata markankarastwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxax Remberto Mujica satawa. Mamamasti? Mamaxax Virginia Martínez satawa. Qawqha jilanitasa? Mä kullakanitwa. Sutipax kunasa? Perdón, perdón, no lo escuché bien. Kullakaman sutipax kunasa? Ah, nayax Carol satawa. Uywanitati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanitasa? Mä pisinitwa, mä anunitwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsiruwa. Kuna maranktansa? 2028 2027, 21. Mayaniwa. Ah, walikiw jilat, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, pay suma. Waliki Limbert. Berta, akanktati? Jisa yatichiri. Qalltañäni. Aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Kawkïrispa sutimaxa? Berta Ramos Rojas satatwa. Kullaka Berta, kawkitätasa? La Paz, El Alto markatatwa. Kuna lurirïtasa? Yatiqiritwa, yatichiri. Kuns yatiqaskta? Ingeniería civil, ingeniería civil. Kawkins yatiqta? UNSAM. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Modesto satawa. Mamamansti? Olga satawa. Tatamax kuna luririsa? Uta luririwa. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Pä sullka jilanïtwa. Uywanïtati? Sí, no, jisa yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Walikiw kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama jilat. Waliki, yatichiri. Muy bien, Berta, walikipuniw. Ya, con eso terminamos. ¿No hay nadie más? Deben levantar la manito. Yatichiri. Sí, Juan Demetrio. Sí, yatichiri. Ya, qalltañän jumax. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkïrisa? Naya sutijaxa Juan Demetrio Mamani Huanca satatwa. Kawkitätas jilata? Nayax Alto marka. Kuna lurirïtasa? Nayax yatiqiri. Kuna yatiqirïtasa? Yatiqiri uka jach'a yatiqin uta, ESFM uka. Ah, yatichirïñtakit yatiqaskta. Jisa yatichiri. Ah, kuns yatichätsaxa? Uka uraq sataña agropecuaria uka yatichi. Ah, waliki jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutijaxa Juan Clemente Mamani satawa. Mamamasti? Celestina Huanca, ukhamaraki. Tatamax kuna luririsa? Tataxax luririta uka comercio, uka luririta. Mamamasti? Ukhamaraki uka aycha aljiri. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax jilanïtwa, pä kullakïtanat. Uywanïtati? Mä wank'unïtwa yatichiri. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Wank'umax kuna saminisa? Janq'uwa. Ah, waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri, pay pay. Waliki, un poco de práctica, pero está bien. Efraín, akanktati? Jisa yatichiri. Qalltañäni, aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixaxa, phuqhat sutixax Efraín Rolando Condori Pocoaca, uka sutinïtwa. Kawkitätasa? Naya Buenos Aires, Argentina, uksanak jakasktxa. Ah, kawkitätas? Yuriwixa. Ajá. Khaysa janq'usaxsa markana yuriwayatatxa, Colina Blanca, uksa provincia Ingavi, uksa tuqina. Ah, qawqha maras Argentina markan jakta? Niya 15 maraw jakasxaraktxa Argentina uksanxa. Oh, walja marasa. Kuna luriritasa? Naya ch'ukuri, uta luriri, jichhax yatiqt'askaraktwa yatichiritaki. Ah, waliki, qawqha maranitasa? Naya niya 40 mararuw jak'achaskaraktxa. Ah, waynasktaw. Waynakisktaw. Jumax qawqha wawanitasa? Naya pusi wawanitwa. Ah, uywanitati? Janiw aksan uywañjamäkiti. Ah, ukhamäpachaw jilata. Aka Bolivia markan familia wila masinisktati? Wila masinaka uksankaskipi. Waljaniw ukankaski. Naya sapakiw aksanxa. Ah, tataman sutipax kunasa? Andrés satänwa. Mamamasti? Simona uka sutininwa. Ah, waliki. Panpacha sarxapxi, wiñaypacharu sarxapxi. Oh, llakisiñasa. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhüru phaxsi urunxtanwa. Kuna maranktansa? 2021 uka maranxtanwa. Ah, walik jilata. Jikisiñkama, jilata Efraín. Jikisiñkamapanay, tata yatichiri. Muy bien, walikiw. Jenny Salazar, akanktati? Jisa, jisa. Aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutimap Jenny Fabiola Salazar Loaiza. Kawkitatasa? Este, ay, 21, este, mayani. Bueno, ¿de dónde eres? Kawkitatasa? Ah, kawkitatasa, este, nayan, este, Yacuiba markata. Ah, Yacuiba. Walikiw kullaka. Ajá, waliki. Nayan, este, ingeniera tuwa comercial. Ah, kawkins irnaqta? Este, alcaldía. Me está preguntando dónde trabajo, ¿no? Exacto, waliki. Alcaldía. Tataman sutipax kunasa? Gilbertwa. Mamamasti? Aidawa. Tatamax kuna luririsa? Uta luririwa. Mamamasti? Ama de casawa, ama de casa. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Este, maya. Kuna sutipaxa? Este, Abraham. Qawqha maranisa? 23. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Jisa, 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 uywanïta. Kuna uywanïtasa? Maya unatita. Anutitwa. Jichhürux kuna urusa? Ah, jichhüru, este, phaxsi uru. Ah, waliki. Jikisiñkam kullaka Jenny. Jikisiñkamay, este, yatichiri. Waliki, está bien, un poquito más. ¿Ya? ¿Nadie más? Levante las manos. ¿Ya? ¿Todos dieron el examen? ¿Nadie más va a dar? ¿Ya? ¿Nadie más? ¿Todos terminaron ahí? ¿Nadie, nadie? Muy bien, entonces con eso terminamos el tema de lo que sería el examen oral, ¿ya? Entonces ahora, más tarde, o sí, más tarde voy a poner esto en los nombres en Drive para que ustedes puedan ver y verificar si está escrito correctamente, ¿ya? Entonces, si algo está mal, lo corrigen y a un lado voy a poner una casilla que va a decir observación. Entonces, ahí van a poner corregido. Ahora, si todo está bien, van a poner correcto, ¿ya? Entonces, esta va a ser la lista oficial para el tema de certificación, ¿ya? El otro lista, se han inscrito más de 2000, ¿ya? Entonces, buscar todos va a ser una tarea bien complicada para mí, ¿ya? Entonces, esto va a ser el oficial y aquí van a verificar sus nombres, ¿ya? Les voy a compartir más tarde, ¿ya? Entonces, importante. Todos deben verificar, ¿ya? Todos, todos. Si está bien, ponen correcto. Si es que algo está mal, lo van a arreglar, ¿ya? Tal vez alguna letra, tal vez tienen dos nombres y solamente me han dicho un nombre. Van a colocar. ¿Están de acuerdo? ¿Entendieron lo que acabo de decir? Jisa, yatichiri. Ya. Jisa, yatichiri. Muy bien, entonces con eso estaríamos terminando. Estos días voy a centralizar todas las notas. Hasta el fin de semana voy a mandar y a través del grupo de WhatsApp les voy a comunicar cuándo, ¿ya? Anterior ha sido rápido, en 2 semanas hemos entregado los certificados, ¿ya? Entonces, depende mucho porque no hacemos aquí en Bolivia los certificados, ¿no ven? Entonces, depende cómo están, vamos a comunicar en el grupo de WhatsApp, también vamos a hacer como un acto, anterior hemos hecho como un acto de clausura, ¿ya? Con los de fundación, así hemos hecho, ¿ya? Posiblemente hagamos de esa forma o directamente los voy a comunicar para entregar sus certificados y enviar al interior, ¿ya? Y al exterior en forma digital, ¿ya? Ahora, los que están en Perú, de la anterior versión tengo todavía los certificados, me lo he traído, no nos hemos podido ver. Entonces, cuando vaya a recoger igual los certificados, recojo de Puno, ¿ya? En Lima está la fundación. Entonces, a Puno me envían, general, anterior he ido a Puno, ¿sí? Entonces, ahí los vamos a encontrar, ahí los voy a entregar los que están en Puno, Perú y en otros países, o en otras ciudades también, ¿ya? Porque voy a entregar a los de la anterior versión. Entonces, los voy a tener comunicado a través del grupo de WhatsApp. ¿Ya? ¿Alguna pregunta que tengan? Jisa, yatichiri. A ver, ¿cuál es su pregunta? Yatichiri, quería preguntarle con respecto a la actividad de la conversación en video. Le cuento que yo envié ayer, bueno, desde las 11 de la noche estaba cargando, pero el video era muy pesado, el internet era muy lento, entonces no ha cargado antes de las 00 de ayer, ha cargado a la primera hora de hoy. Ah, ya, no hay problema. Sí, eso se puede considerar, yatichiri, por favor. Mi nombre es Humberto Mamani Flores, yatichiri. Ya, muy bien, no se preocupe. Ya. Gracias, yatichiri, pay suma. Waliki. ¿Alguna otra pregunta? Jisa, yatichiri. ¿Cuál es su pregunta, Jenny? Igual, lo mismo que el compañero, el tema del video, igual no, falta todavía que me lo acepten, ¿verdad? Igual está así, igual no puedo llegar a tiempo el video de, pasó las 12 igual. Ya, no hay problema, no se preocupe. Ah, bueno, gracias. Gracias. Ya, ¿alguna otra pregunta? Yatichiri, yo. No pregunta, sino agradecerle por el curso, porque estuvo muy bueno, aprendí de lo que yo no sabía nada, aprendí muchísimo, ya puedo entender, no seré una capa, pero por lo menos ya tengo algo de noción. Y pedirle, sugerirle que vuelva a dar otro curso y así también voy a volver a afinar algunas debilidades capaz que yo tenga. Pero realmente es muy bueno, licenciado. Muy bien. De hecho, Aymara básico vamos a lanzar estos días nuevamente, ¿no? El mismo curso, otra versión va a ser la tercera versión. Esta es la segunda versión que estamos terminando. Ahora del intermedio, con lo anterior hemos organizado, pero ahora vamos a ver, todo depende del tema del tiempo, ¿ya? Entonces, si es que abrimos, los vamos a avisar a través de los grupos y obviamente ahí van a entrar solamente los que han terminado el primero, ¿no? Eso va a ser como requisito. Entonces, muchos se inscriben, pero al final no terminan o, por ejemplo, de este curso, en este momento, en la lista estamos como 110 que hemos terminado, pero como les decía, había más de 2000 inscritos, ¿no? Entonces, con todos los que hemos terminado, podemos iniciar, pero va a depender mucho del tiempo, ¿ya? Entonces, estén atentos. Si es que iniciamos, iniciaríamos en agosto, ¿ya? Pero sigan practicando, ahí están los videos. Como vamos a abrir otro curso, en el mismo pueden ingresar igual, no hay problema. ¿Ya? Entonces, esto no es una despedida todavía, ¿no? Vamos a seguir comunicándonos, todo eso, ¿ya? Muy bien, eso sería por hoy. Sí, Elsa. Aski urukïpan yatichiri. La certificación, usted dice que, por ejemplo, a los que somos de Chile o de otro lugar lejano a La Paz, Bolivia, nos va a hacer llegar un certificado en forma digital. Sí, porque no hay forma, porque si no, no sé, podemos enviar también, pero no sé cuánto cuesta, ¿no? Pienso que es caro, no lo hemos enviado a ninguno. Porque podría ser, o sea, al menos para mí sería, ¿cuánto se llama? Beneficioso poder tener el original también del certificado. Ah, ya, entonces vamos a preguntar, a ver, ¿cuánto cuesta en el courier? Y cualquier cosa, usted me dice, por último, si en el caso mío de Arica, usted lo puede mandar, yo le puedo reembolsar el dinero que le corresponde a correo. Claro. Ya, a ver, voy a preguntar al correo cuánto sale enviar. Claro, y ahí usted me manda por correo electrónico cuánto cuesta en bolivianos, yo hago la consulta, cómo le hago llegar y todo. Ok, muy bien. Sí, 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 acordamos. Cuando ya estén los certificados, nos vamos a comunicar y los voy a informar. Los de interior igual vamos a enviar aquí en... Porque hay más gente de Arica, ¿o no? Sí, e incluso podríamos hacer en uno, ¿no? De tal forma que no sea tan costoso. Claro, porque así uno puede, por ejemplo, acá nosotros podemos contactarnos de alguna manera y les hago llegar los certificados correspondientes. Exacto, exacto. Ya, entonces coordinamos, ¿ya? Claro, haría como un enlace. Sí, pero hasta este fin de semana voy a estar con notas. El próximo lunes, como hoy, voy a estar mandando, de ahí cuenten como 2 a 3 semanas, ¿ya? Entonces, no. Ya está. Porque así yo también aprovecho de hacer las consultas, cuánto es el cambio, si se lo puedo mandar ya sea o en pesos bolivianos, en pesos, o en dólar, a nombre de quién, a qué banco, porque algo por ahí iba a ser parecido con el texto, que al final tuve que comprarlo por Amazon y me salió como cinco veces más caro. Entonces, pero no, en ese sentido no hay problema en reembolsarle lo que corresponda a correo. Ok, muy bien, ya, muy bien. Entonces nos comunicamos cuando ya estén los certificados. Listo, gracias, yatichiri. Yo también estoy agradecida por haber participado en el curso. Ok, gracias, gracias. A ver, tal vez alguien más. Yatichiri. Sí, Efraín. Estoy muy agradecido por el tiempo, ¿no? Y por el fortalecimiento también que da nuestra raíz, ¿no? Que es el aymara. Yo nunca, en las escuelas, nunca tuve la oportunidad, ¿no? De aprender. Es más, ¿no? En ese tiempo en la escuela hablar aymara era un poquito medio, era visto, ¿no? Se creaba la otredad, ¿no? Y entonces, muy, muy agradecido porque es nuestra raíz, ¿no? Es nuestra esencia, ¿no? Y es una esencia que no es competitivo, ¿no? No es para ir, decir, "Yo sé esto", o no es el idioma del poder o de la modernidad, ¿no? Entonces, muy, muy agradecido y que sigas, que sigas enseñando, porque ya en las comunidades casi ya no están aprendiendo. Yo en acá, siempre hay veces en las escuelas les decía, la escuela es el cementerio de culturas y estos, a mí me hacía recuerdo el Radio San Gabriel, ¿no? Antes daba unos cursos, escribían cuentos, y entonces es muy interesante, hermano yatichiri, que sigas enseñando, y esto es un fortalecimiento hacia la cultura también, hermano yatichiri. Muy agradecido. Muy bien, Efraín, a usted. Licenciado. Sí, Leonardo. Una consultita, licenciado. Yo soy profesor, entonces necesariamente para compulsas, todo aquello, requerimos para el RDA y nos piden una fotocopia legalizada. Solo nos van a entregar originales, ¿no es así? Entonces, en cuanto a la fotocopia legalizada, ¿cómo podemos proceder, por favor? Eso quería consultarle. Ya, posteriormente, una vez que les entregue, sí se va a poder hacer, ¿ya? Le voy a preguntar cuánto va a ser el costo. Eso sí ya tiene un costo, ¿no? Porque vamos a tener que mandar los costos. Claro, claro, claro. Todo. ¿Ya? Entonces, por vía telefónica, por vía WhatsApp, nos comunicamos, licenciado. Sí. ¿Por qué medio nos vamos a comunicar, por favor? Por WhatsApp, por WhatsApp. Los grupos todavía van a estar ahí, ¿ya? Perfecto, perfecto. Muchísimas gracias, licenciado. Muy bien, entonces ahí terminamos. Si alguien faltó examen, hasta el miércoles, ¿ya? Pero nos avisan en el grupo de WhatsApp o internamente nos escriben para que podamos dar, ¿ya? Pero solo hasta el miércoles, después ya no. Muy bien, jikisiñkam taqin, wali qhiparapxäta. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkama yatichiri.